Bonn apremidi, en plezir pour mwan prezant ou nou bilten nouvel pour sa Lendi le 6 Zilyet. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i akey plizyer reprezantan pour en rankont rezyonal lo proteksyon lapes dan sid Losean Endyen. En plan final pour aranz semen Anse La Blague, Praslin, kot Ti Lans pe ganny finalize, e sa plan i pran an konsiderasyon konsern manm piblik. Nou aprezan vwar nou bann size an detay. Pwason ki ganny trouve dan sid Losean Endyen i pa apartenir a okenn pei. Se pour sa rezon ki plizyer reprezantan gouvernman, bann eksper dan lapes e bann lorganizasyon enternasyonal atraver larezyon pe rasanble Sesel sa semenn pour deside ki mannyer pour proteze e zer bann lespes lamarin ki pa ton, ki ganny trouve an deor zirisdiksyon nenport pei, dan en fason ki soutenab pour lavenir. Sa i 13yenm rankont bann parti dan Lagreman Lapes Sid Losean Endyen, koni konman SIOFA. Roy Clarisse, sekreter prensipal pour lapes, i dir sa rankont i prezant en loportinite pour Sesel ranforsi son kapasite e benefisye avek son partisipasyon dan sa lapes spesyalize. Nou deza annan sa kapasite ki nou pe fer pour IOTC, me selman an vi ki sa lapes osi i diferan, son teknik i diferan, son bann rekomandasyon syantifik i diferan, so nou pe demande ki nou annan en pe kapasite ki ganny ranforsi pour nou. Se osi tou pour konpran lasyans par deryer sa bann lespes, akoz i annan sa bann lespes ki parey mon'n dir, i pa ganny trouve dan nou delo. Nou annan trwa lespes partikilye, enn i apel toothfish, enn i apel orange roughy, e lot i apel alfonsino, ki i pa bann lespes ki nou, nou'n vwar, nou'n dekouver natirelman dan nou delo, e i annan ki pa pour, son labita i pa dan nou delo akoz tanperatir lanmer. So nou, nou bezwen prezan adapte avek sa kalite bann lespes. E menm pour lapes sa bann pwason, akoz zot, i annan ki vreman fon, son teknik pour lapes zot i diferan avek sa ki nou, nou pratike. Parey zot konnen, nou Sesel, nou pratik plis endistriyel, purse seine avek longline. Apre nou bann lapes artizanal i avek laliny. Me i annan sa bann pwason ki sitan fon, ou bezwen servi en lot metod de lapes ki deep water trawling, menm si mid water, ki nou, nou pa pratike. So sa osi i en pe bann defi ki si demen nou anvi envesti dan sa lapes osi tou, nou bezwen kapab annan bann bato ki kapab fer sa kalite lapes, e dimoun osi tou ki annan sa teknik pour fer sa kalite lapes, vi ki i pou nouvo pour nou. Apre ki Lazans Transpor lo Semen, apre ki Lazans Transpor lo Later in ekout pwennvi manm piblik lo lafason ki semen Anse La Blague kot Ti Lans i pase, sa lazans in pran an konsiderasyon bann diferan pwennvi e pe asiste zot plan pour ganny enn final. I annan plis ki 10 an depi ki bann zabitan Anse La Blague lo kote Ti Lans pe demande ki sa semen i ganny aranze, akoz souvandfwa zot bezwen pas dan delo pour ariv lo bus stop, ouswa transpor pa kapab pase akoz i annan tro bokou delo ek disab lo semen. Lazans Transpor lo Later, SLTA, ti vin avek de propozisyon. Enn pour fer en miray ki ler delo sale i tap avek, delo i refoul dan lanmer e non pa lo semen. E lot se met ros lo lans. Me toulede opsyon i enplik lev semen pour vin 1 met pli o. Lamazorite dimoun ki'n partaz zot lopinyon avek SLTA in pli kontan sa premye propozisyon, me SLTA in trouv en fason pour enkorpor lezot pwennvi dan plan final. Parinda Herat, Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later. I annan serten landrwa kot nou kapab redwir groser sa miray e osi oter, e nou kapab fer li en pe pli environmentally friendly. E nou'n diskit avek Minister Lanvironnman osi, nou bann koleg ki sorti kot Lanvironnman, e zot in dakor avek sa propozisyon ki nou'n fer, kot nou kapab pran toulede opsyon, sort of, merge ansanm, me selman toultan i pou annan sa miray ki pou vini, me selman i pou redwir lo son grander avek son larzer ki i ete. Dan spor, dan lakours bisiklet, Jedel Gabriel i venker sanpyona nasyonal pour en dezyenm lannen konsekitiv. Sa konpetisyon ti fer yer bomaten kot sa siklis Velo Club de l'Ouest ti bat Divion Oredi pour fini antet. Sa lakours ti konmans Roche Caiman e diriz dan Nor Mahé par Anse Etoile pour al vir kot lotel Savoy Beau Vallon, avan retourn kot zot ti pase pour mont par Pointe Larue e fer tou lakot par Takamaka pour al vir Grand Anse, avan redesann lo menm larout an pasan par Les Cannelles pour al fini Roche Caiman, pros kot Palais des Sports. La, Jedel Gabriel ti pas laliny finisyon premye dan 3 erdtan 14 minit 5 segonn. Sa ti 1 minit 35 segonn devan son koleg lekip, Divion Oredi, e trwazyenm ti Julian Paul, dan 2 minit 5 segonn an retar. Lakours li menm li ozordi i ase normal. Mon pa'n tro fer gran zefor pour ozordi. Mon'n roul en pace 40 aler. Performans li menm li i ase korek pour sa sezon, pour defann ankor mon tit. E dan foutbol, Lakoup Mondyal, la ki konpetisyon Lakoup Mondyal pe rantre dan staz kar final, bann siporter pe konmans pli nonbre pour siport zot lekip. Brezil, lekip ki dernyen Lakoup Mondyal 2022 ti ariv kar final e perdi kont Lakrwasi lo penalti, la pour sa enn Lakoup Mondyal, Brezil i ganny eliminen 2 lo 1 dan 16enm final kont Lanorvez. Lekip SBC i fer pti tourne dan lavil. Mazorite siporter Brezil pa oule koz avek nou e menm lo bann transpor paviyon ti rafale. Ou sirman en siporter Brezil, en pti pe apre sa match yer. Konmsi mon gete, zot zwe byen, zot, be selman zot in mank tro bokou gol. Konnen prezan mon mazinen, mon dir si zot pa met gol la, zot pou ganny pini. Se pour sa ki ou war konmsi, ou konpran? Anfen, nou a war dan lot ler. Be la ki Brezil in al dormi, ki ou pou fer la? Non, mwan mon reste toultan avek Brezil, mwan mon get lezot, me mon koul isi trankil la, mon konnen. Mon kontan zot in byen zwe, wa. Selman i annan en gannyan avek en perdi. Non, mon get tou foutbol mwan. Mon kontan gete foutbol mwan. Get tou, 2 er bomaten, 4 er bomaten, mon gete menm. Wa, me selman sa mon best team, Angle e Marok. Lo match yer swar, mon pa trouv li enn ki'n fasil, mon. Selman, ki mannyer mon get rezilta, i sagrinan, be selman, ki ou a fer? Napa swa. Kekfwa en lot lannen nou a fer li, nou pa konnen. Be ou pou kontinyen get bann match ki ale la? Wi, mon pou kontinyen gete. Sa ki vini la, mon siporte la. Lekel ki ou krwar i kapab ariv final la? La, mon pe met lo Lafrans. Lafrans i kapab fer li. This is nothing but experience, you can say. So what they lost, they will learn with the mistakes, you know. The mistakes will make the man perfect. So we did not think they lost. They are going to learn something new, the fault and where they are weak. So this is going to be a recover very soon, and they will do best, I hope for them. Ou en siporter Brezil? Definitivman. Touzour, tou mon lavi, mon pa pou sanz ditou. Mon pou reste touzour Brezil. E Brezil i al dormi, i pa kapab fer kar final, i pa ni pe kapab ariv dan final osi. Koumsa i ete, ler ou pa met gol, ou'n ganny ou sans pour ou mete, ou pa met gol, ou ganny pini apre. Eski ou ti pe war Brezil pa pe ariv pli lwen ki la? Non, mon ti dir tou kou, Brezil, menm si ler mon asize mon get sa tim ki'n fer, i pa telman sa tim Brezil ki mon ti anvi. Me selman, Brezil i Brezil. Mon siporter Brezil, mon touzour siport mon tim. Isi nou vwar zot annan kantite triko, tou sort pei ki dan Lakoup Mondyal. La Brezil i al dormi, lot ki'n al dormi osi, eski bann triko i kontinyen vann ouswa zot anmase? Absoliman, kontinyen vann pandan lannen antye. Akoz marmay, tou dimoun i bezwen. Lekel triko ki'n vann plis? Brezil ki ti vann plis. Domaz pour li, wa. E sirman, ou'n swiv en pe sa bann match, ou en dimoun ki dan foutbol, nou vwar ou osi dan triko Lafrans. Letan ou'n get match yer swar, ki mannyer ou'n war li? Mon'n get match yer, mon'n fini konnen Brezil pou ganny bate. Selman dimoun pa ti krwar, war. Selman mon'n fini dir, pa'n manse mwan. Abitye manse ek dimoun, selman ler nou ale, konmans met 2-0, mon'n fini konmans dormi mwan. Selman Angle, dir kapab vey li byen, kanmenm Argentine kapab pa bat li, en. Akoz Argentine pou tonm ek Angle dan semi final. Kekfwa sirpriz pour tou dimoun, wi. E en kar final san Brezil? En kar final san Brezil, ou krwar li, akoz tou dimoun konn Seselwa, Seselwa i kontan sa ki bate. Ozordi met Brezil, demen pou met Lafrans, pou met Argentine, sa ki bate. Ti triko, ti bann zafer, sanze. Koumsa Seselwa i viv. E sa pti tourne dan lavil pour al vwar lopinyon bann siporter foutbol, sirtou bann siporter Brezil, ti nou dernyen size pour sa enn bilten. Mersi pour swiv. Mon swete ki ou larestan lazournen i ava tre agreab.